Kardom, pini Anytime Today News adap abirta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arju paitha birta angthong pen. Diphu Jirsong Asong NGO atum pen akejoi pen mek kachelang mate free eye check up asai kedengpon. Kedamtang niphai 26 Themon arni Dahiri Songron Terang arong along Jameson Terang ahem along akejoi pen mek kachelang asai keklempon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dahiri Songron Terang arong along akejoi pen mek kachelang asai kedengpon. Lapen bangso mek kelang asai along akejoi pensi selangponlo. Penang an asarpi sarpo atum setame bangso mek kachelangpon along chelangpon longlo. Lapen bangso mek kelangpon along jongsi langpon un-edet pulote akejoi pen setame Jorhat an setame operation aphan ponpo puta than pachini. Bangso mek kachelangdun atum aphan varsai kimi setame piponji. Lasi bangso mek kachelangpon along jasemet kachepatirpipon lake rat sai klembang Jameson Terang lapen Diphu Jirsong Asong NGO atum pensi chepatirpiponlo. Labangso mek kachelangpon along pen apot masapso mek kachecharmi setame angthek chelongpon ason. Lapen kelang asap langme muchot pusi kachelangdun vekvek atum pen ningjepon rinti. Lasi Deithor along anparta kaprek kaprek adim setame lapuson akejoi pen mek kachelang aphan klemdam thuji puta Diphu Jirsong Asong NGO atum pen rat aphan than pachinidun thu. Lokhimijuri pen Mongol Sing Kro report, Anytime Today News. Phuloni Sports Association PSA atum pen ingdeng 31 Annual Football Club League Championship 2026 apharman angdung ketipon. Karbi Anglong riso atum penang an kethek kere dopik tanglo, ason ason kecharli pen kedanglok pathu parong ro setame nongme kenang an vanpiklo. Lason thakthaksi pini PSA atum pen Aru niphai 10 pen pangchengponsi vangbom vangbom pen pini Vosik niphai 26 an Phuloni Football League Championship angdung ketiponlo. Bangso angdung ketipon along Waisong FC versus Monjir FC atum pensi pathuponlo. Labangso pathupon along Waisong FC goal 1 lapen Monjir FC phaive pen Waisong FC atum chepakhaiponlo. Lapen pini bangso angdung keti along alihi aman pen nominated MAC Dorsing Ronghang, PSA President Borbi Tokbi, General Secretary Hiror Tokbi, lapen Board Chairman Sarsing Kathar, lapen rong asar lapen manpeng kedo kethekding atum chetongdun. Lapen 28 Karbi Anglong Inter Sub Association Athletic Meet 2026 Diphu KASA along Phuloni pen ke-undun atum aphan an karcho ajamik setame dengpon. News Desk Report, Anytime Today News. ধন্যবাদ। যোৱা 10 মে' 2026ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আজি 27 তাৰিখ জুনত সামৰণি এই ফুলনি ক্ৰীড়া সন্থাৰ যিটো বছৰেকীয়া চেম্পিয়নশ্বিপৰ যিটো প্ৰতিযোগিতা আজি সমাপ্ত হৈছে। এই সমাপ্ত সুকলমে চলি গৈছে। দুয়োটি দলেও ভালদৰে খেলিছে, সকলো খেলুৱৈ শান্তিভাৱে খেলিছে আৰু নিজৰ পাৰদৰ্শিতা দেখুৱাইছে আৰু পৰিচালক সকলো ধুনীয়াকৈ চলাই গৈছে। ধন্যবাদ জনাইছোঁ দুয়োটি দললৈ আৰু পৰিচালকসকল আৰু আমাৰ যিটো কমিটিৰ সভাপতি, সম্পাদক তথা সকলো সহযোগী এই ফুলনি ক্ৰীড়া সন্থাৰ অন্তৰ্গত আৰু আজিৰ উপস্থিত সকলো আমন্ত্ৰিত অতিথি, মাননীয় দৰসিং ৰংহাং, বৰ্তমান নমিনেট MAC, আৰু ইয়াতে বৰ্ড চেয়াৰমেন কাথাৰ ডাঙৰীয়াৰ লগতে ইয়াতে কমিশ্যনাৰ আছে, ভাইচ চেয়াৰমেন ফুলনি চেণ্টাৰ টাউন কমিটিৰ, ইয়াৰ উপস্থিত সকলো মাননীয় সদস্যসকলেও ইয়াতে উপভোগ কৰিছে। তো ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু আগন্তুক দিনত অহা বছৰত আমি ধুনীয়াকৈ, তাতোতকৈ আমি ধুনীয়াকৈ দেখুৱাবলৈ, এনেকৈ আদৰণি জনাবলৈ সমাৰোহত আজি এনে যি ধৰণে সকলো সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছে, ধন্যবাদ জনাইছোঁ সকলো ক্ৰীড়াপ্ৰেমী সকললৈ। ধন্যবাদ, নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। Rongkhang Micro Welfare Unit NGO atum pen Tilapara arong arat aphan kerap kapajutang. Vosik niphai 26 Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Tilapara Garo arong arat atum aphan pini Vosik niphai 26 arni Rongkhang Micro Welfare Unit atum pen kecho asang phurui athe lapen ingti haihui keronpo. Pini bangso kerap kepajir amei ahut Rongkhang Micro Welfare Unit amaiphu akehai Joysing Rongpi pen lamthe kaningjepo. Kosonsi rong arlo kachingthur lapen kacharli anar kapaphrangdun thekji ma pu aputhak pini bangso amei ahut chethan chimum ajame padopon. Sonsi Tilapara Garo arong arat atum Rongkhang Micro Welfare Unit amaiphu akehai Joysing Rongpi lapen Gilbert Teron atum aphan lapuson rong arat aphan avarsai kimi kevanpi thek apot haladak arong arat atum pen ning aklong pen ning kachinghon chepaklangpon. Sonsi haladak arong arat atum pini bangso amei ahut akehai Joysing Rongpi lapen Gilbert Teron atum kapinkhat atengsi non kevangji arni along ta cherap chetudun bomji puta haladak arong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Sonsi bangso amei ahut akehai Joysing Rongpi pen pherangke angno lamthe kaningjepon. Non kevangji council election apharman nelitum Rongkhang Micro Welfare Unit atum pen setame kachesikpon do puta ningje. Chethan chimum ajai me jutdet aphi bang pharo sose arong arat atum chetongdunsi mesen pen kerap chodengdun. News Desk Report, Anytime Today News. Pini nanglitum kopi ajai mek si kedengponlo? Itum dak pini ke, nelitum non Rongkhang Micro NGO ahin pen kedengpon lake, jasemet nang ke rongso aphan dak Chatong Tilapara asor aphan la ingcharso keronpon laso program si dengponlo, lapen alanglitum pini dak kachetong bang phokep bak do, alanglitum nangchechakdunlo je nanglitum nangkejapon alingsi nelitum nangkroidunpo lapen mo iphrang seta nanglitum nangpinkhat atengsi nelitum nangkroidunpo pusi alangtum nangchechakdunlo lapen alanglitum neliphan ningthe-o lapen nelitum pini ason thakthak hormu sitame along di, along kaprek sitame nelitum un-an pen ke keronponji. Itum NGO kemang abang ke labang ke ason do la rat, rong rat atum aphan, kesung keduk atum aphan, pini la kecho kejun ahormu lahei keronpon aphansi jasemet kemangpon. Neli rong koro si do. Lapen itum NGO ke neli non abang ke lapusonsi president hisap itum dak kengko. Apotsi ladak pini bisikoi ladak Tilapara elaka abang ke itum welfare akam itum keklempon ke, lapusonsi ladak particular jaga lapen latum nahok ta thek-un-e, nahok ta chichar-un-e, sorkar ahin ta ave, lapen abang ke nahok beha bepar ta latum keklem thekthe apotsi latum duk pipak jinso me kijun alang ta ave, lapen me lang ta ave, lapen osomar atum lo kacharli ta latum pa-an latum aning hanghe apotsi itum latum aphan lo charlidun nangji ba, latum keduk kethak kadokave mesen nangji pusi itum latum aphan kethan pari pu meeting si itum dak pini doponlo. Lapen latum aphan non iphrang kevangji abang ke, non nanglitum jok aphan ta helovik lang sitame ningje nangkoklo, non boi kevangji MAC election kelit ke NGO atum kaningje alingsi nelitum alam nangkroidunpo pusi angkling pensi nelitum alangtum aphan cherapdun thekji pusi alangtum pulo. Amatsi neli Pini adap abirta ke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.